C'est son fils. Devant lui, c'est lui-même. La même voix, les mêmes yeux, les mêmes superbes avant-bras veineux sculptés par les soucis et par le passé. La même chaude et rare humanité délicieuse au fond du regard, derrière la souffrance. Et au lieu de céder à la honte et à l'ambition pour se détourner de cet homme perdu, les vigneaux et pèlerins demeurent aimants et curieux. Tristes souvent, mais curieux et aimants, bien installés au centre de la réalité. Pendant qu'autour d'eux, frénétiquement, on continue de lutter pour la croissance du PIB et pour la liberté sacrée de passer ses journées de congé dans les centres d'achat, à s'enterrer sous les bébelles d'une armée d'enfants d'Asie, sous des objets qui n'ont rien à voir avec rien. Où est passée notre histoire? Qu'a-t-on fait du conte qui nous racontait? Pourquoi nous sommes-nous enterrés sous des bébelles aussi laides? Nous sommes 6 millions avec chacun notre mognon, au bout duquel manque ce lieu collectif que nous trouvons encore laid, même après toutes ces chansons qui répétaient comme pour conjurer le mauvais sort, fiers d'être québécois. Mais malgré les contractions douloureuses qui nous prennent de temps en temps, la honte refuse obstinément de passer. Et nous sommes fatigués de pousser. Et nous essayons toujours aussi fort de nous déguiser. Écoutez-moi, je n'ai pas d'accent, ni en anglais, ni en français. Vous ne pourrez même pas deviner d'où je viens. On me dit que je n'ai pas d'accent et je soupire de soulagement. J'ai voulu que vous m'aimiez et c'est pour cela que je ne suis plus personne. Regardez comme je suis devenue fade, comme je suis devenue ce que vous attendiez de moi. Mais n'attendez plus de moi aucune originalité, aucun génie, aucune douceur, aucune vérité, aucune poésie, rien de tout ce qui manque si cruellement à notre monde. J'ai disparu loin derrière moi-même pour être certaine que vous n'ayez plus rien à redire sur moi, car c'est vous qui savez ce qu'il est bien d'être, n'est-ce pas? Moi, je ne vaux pas grand-chose, je ne sais pas grand-chose, et les miens ne sont pas très intéressants. Mais tout à coup, devant l'amour et la curiosité du travailleur de rue, l'homme perdu se met à bouger. Son cœur tremble, ses muscles se relâchent, une détente trop soudaine et non ressentie depuis trop longtemps le prend. Il sourit, il pleure. S'il avait 3 ans, il sauterait dans les bras de son bienfaiteur pour se mettre en boule dans sa chaleur, mais c'est un adulte, c'est un homme. Il se retient. Il écoute l'émotion se cogner contre toutes les parois de sa poitrine de bûcheron alcoolique qui voudrait déborder de son corps. Il tâte sa bouteille de Robin, et pour la première fois depuis des décennies, il trouve ça immensément triste, lui aussi, de s'être méprisé à ce point. Mais c'est une bonne tristesse pleine de tendresse, une qui en dedans d'elle les remous, des caresses, des massages. C'est une tristesse lucide et bonne et claire qui donne envie de sortir du bourbier et de goûter enfin la confiance et la paix, qui donne même envie peut-être, qui donne même envie peut-être d'avoir des projets. Écoutez la beauté des langues qui se présentent au micro sans se déguiser. Entendez la poésie qu'il y a à ne pas se défiler. Écoutez la poésie qu'il y a à filer plutôt, à tisser, à tricoter serré, à faire quelque chose de nos mains qui nous rappelle ce que nous n'avons jamais connu, mais que nous reconnaissons. Quelque chose qui sent le violon et la musique à bouche et qui respire l'artisanat qui vaut cher parce qu'il est fait à la main. Entendez la vérité qu'il y a lorsqu'on ne fait que mettre le pied dans notre lieu collectif tout croche pour l'aimer. Écoutez le silence. C'est nous qui avons raison et nous le savons. Nous ne sommes pas comme vous. Nous ne cherchons à haïr nul autre que nous-mêmes. Nous aimons le calme et l'harmonie, et comme des Tibétains au cœur lourd, nous irons jusqu'à disparaître au profit de l'harmonie. Nous irons jusqu'à ne plus dire mots, jusqu'à ne plus parler langue, puisque vous vous obstinez à parler si fort, à nous étourdir de vos violentes trompettes qui font que nous avons arrêté de jouer de la musique ensemble pour vous laisser nous jouer votre show. Que nous avons arrêté de danser ensemble, que nous avons arrêté de conter des histoires, de raconter notre histoire ensemble, que nous avons tout arrêté pour vous laisser la place, puisque vous la vouliez tant. Puisque vos télévisions criaient si fort leur vérité, puisque dès lors nous n'avions plus besoin de compteurs ni de guimbardes, puisque vos magasins étaient si rutilants que nous, Indiens saoulés par l'arrivée du conquérant, nous avons tout mis de côté pour le plaisir de jouer avec votre quincaillerie. Mais écoutez, ne serait-ce qu'une seule fois, la beauté des langues qui se présentent au micro sans se déguiser,
sortions de la grande noirceur? Et si nous entrions dans la grande douceur? Et si nous ouvrions les pièces closes et laissions sortir de nos poitrines toute l'émotion trop large pour elles? Et si nous remplissions l'espace collectif de cette émotion au front de bœuf? Et si nous y plantions des arbres à fierté? Et si nous envoyions promener tous ceux qui nous diront que nous rêvons en couleur et qu'il vaut mieux travailler et oublier, et travailler et trouver lourde et longue la vie, et travailler et finir par mourir? Et si nous envoyions promener tout ce qui maintient sous terre à coups de rêverie notre envie de beauté? Et si nous faisions à l'intimidation des meneurs de monde, des possédeurs de canaux de nouvelles, des directeurs de conscience? Et si nous redevenions maîtres de nos consciences, de notre conscience collective et de ces superbes terrains vagues, de nos danses, de nos chants et de nos histoires? Et si nous nous mettions à vivre comme des êtres humains, c'est-à-dire ensemble, et vivant notre territoire plein d'eau, de Français étranges, de sapins, et de toute cette immense tendresse qui attend son heure? Est-elle venue?